Tõepoolest on lõpuspurt veidi hilja peale jäänud, vaid viimane laskumine veel lõpusjärgele. Norralased on ees, kas suudab Andrus Veerpalu nende kolmikvõitu väärata? Jah, paaris tõugetega. Siin tuleb ainult hoogu juurde anda, ei ole enam tagasi vaatamist, veel on kõik võimalik. Tänane ilm on nii mehea, suusad alla, see on mäe peal libiseb ja tõusun peal. Teiste maitses nüüd ei saa hoolida, uusi radu proovima ja lund.